Tere! Täna me räägime sellistest tegelastest nagu Batman ja tülinoriv habe. Ehk siis me räägime eestlaste rahvuslikust ärkamisajast. Eelmine kord oli juttu sellest, kuidas Eesti talurahvas sai järk-järgult päris orjadest vabadeks inimesteks. Samal ajal oli Euroopas alanud rahvustuse kõrgaeg ja rahvustuse vaimustus levis ka Vene impeeriumi aladele. Aga Eesti rahvus ei olnud nii-öelda veel ärganud. Selleks, et saaks olla mingi rahvuslik liikumine, pidi olema mingi hulk haritud eestlasi, pidi olema eestikeelne kirjandus ja muu kultuur. Aga 19. sajandi alguses ei olnud Eesti kultuuri olukord väga kiita. Haritud eestlastega oli see probleem, et neid ei olnud. No, ei olnud lihtsalt. Kõik olid täiesti uskumatult lollid ja harimad. En okei, nad ei olnud nii lollid, aga lihtsalt ülikoolis käinud eestlasi ei olnud. Esiteks olid eestlased 18. sajandil veel päris orjad ja neil polnud talurahva koolidest kõrgemale nagu asja. Ja teiseks oli Tartu ülikool pärast põhjasõda praktiliselt 100 aastat suletud. Ja alles 1802. aastal Tartu ülikool taas avati Vene võimude poolt. Aga nüüd 19. sajandi jooksul jõudis see kõik muutuda ning eestlaste ühiskondlik positsioon paranes ja tänu sellele hakkas arenema ka Eesti kultuur. Päris orjus oli kaotatud 1816 ja 1819 ning ajapikku tuli ka võimalus hakata talusid päriseks ostma. Ja talude päriseks ostmine tähendas seda, et sa ei pidanud mõisnikule enam midagi maksma. Ja siis sa võisid näiteks oma põllul kasvava vilja või linaga äri teha ja raha teenida. Ja see tähendas, et kui peres oli mõni nutikam laps, siis selle võis kuhugi kõrgemasse kooli saata, võibolla isegi ülikooli. Kooli korraldus oli tol ajal selline, et esmalt oli vallakool, kus pidid 19. sajandil käima juba põhimõtteliselt kõik lapsed. Seal käidi 3 talve ja need, kes polnud mingid superajud, said lihtsalt lugemise selgeks ja siis läksid põllule tagasi. Aga nutikamad ja edasipüüdlikumad said siis edasi minna kihelkonnakooli, seejärel kreiskooli, mis oli maakonnakeskuses, siis gümnaasiumi ja siis ülikooli. Aga edasi õppimine, eriti ülikoolis õppimine, oli talupoja jaoks ikka väga kallis lõbu. Tol ajal pidi ju kõige eest ise maksma, mingit tasuta kõrgharidust ju ei olnud ja seetõttu pääses ülikoolidesse ikka väga, väga, väga vähe eestlasi. No reaalselt nagu üksikud. Tänapäeval on meil Eestis 200 000 kõrgharidusega inimest. 19. sajandi esimeses pooles oli neid eestlaste hulgas, noh, ma ei tea, mitte rohkem kui 10. Aga mõned eriti säravad tegelased paissid talurahva seast ikkagi välja ja ajapikku hakkasid nad leidma võimalusi ülikoolis õppimiseks. Üks sellistest oli Kristjan Jaak Peterson. Ta astus Tartu ülikooli 1819. aastal ning ta oli esimene eestlane Tartu ülikoolis, kes ka avalikult tunnistas, et on eestlane. Kuigi kõik teised üliõpilased olid sakslased ja umbes, et mis ta endast arvab siin? Mingi eestlane või? Muidu oli selle ajal tavaline, et kui eestlasel õnnestuski ühiskonnas kõrgemale positsioonile tõusta, siis ta pidi saksastuma, ehk hakkama käituma ja rääkima nagu sakslane, et haritud eestlane polnud justkui võimalik olla. Ja Peterson uskus sellesse, et eesti keel ei ole lihtsalt mingi talupoegade keel, milles saab öelda umbes, et anna ader siia ja ai kurat, õlu on otsas. Vaid eesti keeles on ka võimalik kirjutada kauneid luuletusi, et sellest võib saada kultuurkeel. Ja ühes oma luuletuses kirjutab Peterson kuulsad sõnad. Ja ta kirjutuski need eesti, mitte saksa keeles. Kas siis selle maa keel laulu tuules ei või taevani tõustes üles igavikku omale otsida? Kristjan Jaak Peterson oli tõeliselt andekas ja haritud inimene, näiteks oskas ta vähemalt 16 keelt. Ja temast oleks võinud saada suur ja kuulus kirjanik, aga tema tervis ei pidanud vastu, ta suri aastal 1822, vaese ja tundmatu üliõpilasena ja kõigest 20-aastasena tuberkuloosi. Ehk siis ta ei jõudnud isegi veel midagi elus saavutada. Aga tänapäeval me peame meeles tema sünnipäeva, mis on 14. märtsil. Ja mis päev see on? See on emakeele päev. Sest Kristjan Jaak oli esimene Eesti emakeeles luuletusi kirjutanud kirjanik. Nii, aga sel ajal, kui Peterson tegutses, arendasid Eesti kultuuri peamiselt hoopis baltisakslased. Osad baltisaksa haritlased olid nii-öelda estofiilid, ehk Eesti kultuuri sõbrad. Sellised tegelased nagu Otto Wilhelm Masing ja Johann Heinrich Rosenplanter tegelesid Eesti rahva valgustamisega ja eesti keele uurimisega ning nad mõtlesid, et kuidas aidata eestlastel luua oma rahvust. Tol ajal muutusid kogu Euroopas väga populaarseks igasugu seltsid, kus inimesed tegelesid asjadega, mis neid huvitasid. Mäletate, Saksamaal olid näiteks võimlemisseltsid, aga võisid olla ka näiteks haritlaste seltsid, kus arutati teaduse ja kultuuriga seotud asju, põllumeeste seltsid ja nii edasi. Ja 1838. aastal rajati Tartu ülikooli juurde ka selline selts nagu Õpetatud Eesti selts, mis koondas baltisakslastest estofiile.
Estofiilide hulka kuulusid ka kaks meest, kes olid tegelikult päritolult eestlased, aga nad olid sunnitud ülikoolis õppides natuke saksastuma. Friedrich Robert Thälmann ja Friedrich Reinhold Kreutzwald. Sel ajal arvati, et igal endast lugupidaval rahval peab olema eepos, pikk ja jutustav lugu selle rahva tähtsamatest kangelastest. Thälmann mõtles, et tead, ma teen eestlastele ka ühe eepose. Aga kahjuks jõudis ta enne ära surra, kui ta sellega kuugi jõudis. Aga siis tema sõber Kreutzwald jätkas tema tööd. Ja siis ta kogus rahvaseas liikunud jutte suurest kangelasest nimega Kalevi poeg ning avaldas aastatel 1857-1861 Eesti rahvuseepose, mille nimeks saigi, ja see võib teid nüüd üllatada, aga selle nimeks sai, Kalevi poeg. Sel ajal oli üsna levinud arvamus, et eestlased surevad nii kui nii varsti välja. Aga see, et Kreutzwald kirjutas sellise eepose, see andis eestlastele julgust oma kultuuri arendada ja põhimõtteliselt võib öelda, et see päästis Eesti rahva väljasuremisest. Ja selles mõttes Kreutzwald oli nagu Batman, kes päeval tegi mingit tavalist tööd, aga siis öösel vabal ajal päästis Eesti rahvast. Ta oli muidu arst, aga siis selle töö kõrvalt omast vabast ajast ja kirjutas Kalevi poeg. No okei, ei olnud päris nagu Batman selles mõttes, et see ei olnud mingi saladus, et Kreutzwald kirjutas selle eepose. Aga no, natuke nagu Batman. Igatahes eestlased hakkasid innukalt seda Kalevi poega lugema ja see andis mõnes mõttes tõuke juba järgmistele arengutele. 1850. aastate lõpus sai alguse selline asi nagu rahvuslik ärkamisaeg. Selle kõrgaeg olid 1860. ja 1870. aastat, 1880. hakkas juba veidi ära vajumas asi. See rahvuslik ärkamisaeg tähendab, et tekkis Eesti rahvuslus ning sai alguse Eesti rahvuslik liikumine. Ja ärkamisaegs nimetatakse seda seepärast, et sellel perioodil eestlased just kui ärkasid mingist unest. Nad said aru, et vau, wow, me oleme eestlased, et vau, wow, me võime ka rahvus olla. Et meil võib ka olla oma kultuur, me võime selle üle uhked olla. Ja rahvuslik ärkamine sai toimuda tänu mitmele erinevale asjaolule. Esiteks, kõik see, millest me eelmine kord rääkisime, et eestlased olid nüüd isiklikult vabad, nad said talud päriseks osta, said valdades oma asju ise otsustada ja nii edasi, ehk siis nad ei olnud enam sõltuvad mõisnikest. Teiseks, hakkasid tekkima esimesed eestlastest haritlased, kes olid võimelised rahvuslikku liikumist eest vedama ja looma eestikeelset kultuuri. Kolmandaks, eestlaste haridustase oli kasvanud, järjest enam eestlasi luges juba ajalehti ja sai sealt kaudu informatsiooni oma rahvusekaaslaste tegemiste kohta. Ja neljandaks, samal ajal oli ka ülejäänud Euroopas rahvususe kõrgaeg, mis mõjutas ka Eestit. Ja miks see Kalevi poeg nii oluline oli, oli see, et see andis eestlastele inspiratsiooni ja julgust. Nüüd oli eestlastel ka oma rahvuseepos, nagu teistel rahvustel, meil oli ka oma kangelane ja nii edasi, ja see tekitas tunde, et me olemegi võrdväärsed teiste rahvustega. Ja noh, see eneseteadlikkus ja julgus hakkas järjest kasvama, kuni see lõpuks, rohkem kui pool sajandit hiljem, viis iseseisva Eesti riigini. Aga no esialgu ärkamisajal veel iseseisvast Eesti riigist muidugi ei mõeldud. Esmalt tegeleti sellega, et tekitada üldse eestlastes arusaam, et nad on rahvus. Sest me räägime siin kogu aeg, et eestlased tegid seda, eestlased tegid toda, aga kui sa oleksid aastal 1830 läinud mõne, ütleme, rõuge talumehe juurde ja küsinud, et kes ta on, siis ta ei oleks öelnud sulle, et ta on eestlane, vaid pigem ta oleks öelnud, et ta on maamees. Eestlased olid harjunud end kutsuma maarahvaks. Sakslased olid linnarahvas, eestlased olid maarahvas. Aga 1857. aasta suvel ilmus Pärnus esimest korda selline ajaleht. Pärnu Postimees ehk nädalileht. Pärnu Postimees. See oli esimene eestikeelne järjepidevalt korra nädalas ilmuv ajaleht. Seda teksti on natuke raske lugeda, sest see on kooti kirjas kirjutatud, aga selle ajalehe esimese numbri esilehel kirjutas toimetaja Johan Voldemar Jansen järgmised sõnad. Tere, armas Eesti rahvas! Esimest korda pöördus keegi eestlane ise teiste eestlaste poole nii, et kutsus neid eestlasteks. Ja nüüd sealt hakkas vaikselt jõudma ka eestlaste endi pähe arvamus, et oo, me oleme eestlased. Ja kuigi Janseni nimi ei kõla ka eriti eestipäraselt, siis ta oli tegelikult sünnilt eestlane. Ta oli talupojast Möldri poeg ja jõudis elus küll kaugel edasi, aga ta ei unustanud kunagi oma Eesti päritol. Vastupidi, ta lasi endast teha foto linnamehe riietes, aga kirjutas sinna alla Eesti mees jää igas riides ja iga nime all Eesti meheks. Siis oled aus mees ka oma rahva ees. Ja siis ta levitas seda fotot ja seda mõtet igal pool üle Eesti. Ühtlasi armastas Jansen öelda, et ärgem tundkem häbi sellepärast, et me eestlased oleme, vaid sellepärast, et me harimatud oleme. Ta põhimõtteliselt nagu küttis eestlasi üles, umbes nagu mõni selline kõrvamikriga koolitaja, et
jou, eestlased, me suudame seda. Meil kõigil on võimalik saada haritud ja jõukaks inimeseks. Ja me ei pea seepärast sakslasteks hakkama. Kordame kõik koos, me suudame seda. No okei, jah, kõrvamikreid tõesti tolle ajal ei olnud. Aga see, mida Jansen oma ajalehes kirjutas, oli just selline eestlaste eneseusu tõstmine. Ta julgustas eestlasi jääma eestlasteks ja samas ennast harima ja pingutama, et elus edasi jõuda. Janseni leht sai kiirelt väga armastatuks. Ja 1863. aastal kolis Jansen Tartusse ja hakkas seal välja andma uut ajalehte nimega Eesti Postimees, mis oli sisult selle Pärnu Postimehega sarnane. Ja sellega pani Jansen aluse Eesti suurimale ajalehele, mis ilmub täna päevani, praeguseks juba üle 150 aasta ja selle nimi on Postimees. Jansenit ennast hakati kutsuma postipapaks või Papa Janseniks. See oli armas nimi, Papa Jansen, postipappa. Ja lisaks on tema muidugi kirjutanud ka sõnad Eesti Vabariigi hümnile. Jansen on üks ärkamisaja suurkujudest ja mitmed neist suurkujudest pandi hiljem ka Eesti krooni peal. Janseni pilti küll rahatähe peal ei ole, küll aga oli 100 kroonise peal tema tütar Liidia Koidula, kes oli Eesti esimene naisluuletaja ja paljude armastatud isamaaliste laulude autor. Nii, aga siis 1869. aasta 18. juunil toimus Tartus midagi tähtsat. Tartus toimus nimelt esimene Eesti üldlaulupidu, mille korraldajaks oli see sama Johann Voldemar Jansen. Koori laulmine ja suured laulupeod olid sel ajal Saksamaal väga populaarsed, umbes nagu võimlemine. Ja Jansen oli ka ise agar koorilaulja ja mõtles, et kui sakslased selliseid laulupidusid korraldavad, siis miks ei võiks seda teha ka eestlased? Ega me kehvemad poisid ei ole. Ja ta küsis riigivõimudelt luba, lõpuks anti ja sellest kujunes üle ootuste suur üritus. Esinejaid oli üle 800, nende hulgas lauljad ja pillimängijad, aga pealtvaatajaid oli lausa 15 000. Ja laulupidudest kujuneski edaspidi eestluse sümbol ning traditsioon, mille kohaselt iga 5 aasta tagant toimuvad üle-eestilised üldlaulupeod. Ja nüüdseks on see traditsioon kestnud juba peaaegu 150 aastat ning praegu on tavaline, et osalejaid ja pealtvaatajaid on kokku üle 100 000. Igatahes, kuna esimene laulupidu oli selline kordaminek, siis sellele järgnes tõeline rahvusliku liikumise kõrgaeg. Eestlased muutusid järjest aktiivsemaks ja hakkasid tegema ja korraldama igasugu asju. Ja eelkõige väljendus selles, et hakati rajama igasugu seltse ja selle seltsides koos käima. Näiteks tekisid Eesti üliõpilaste selts, Eesti kirjameeste selts, põllumeeste seltsid, karskusseltsid ja ka laulu- ja mänguseltsid, näiteks Vanemuine ja Estonia, millest hiljem said teatrid. Ja siis tehti igasugu asju veel, üritati rajada eestikeelset kooli, mida hakati nimetama Aleksandri kooliks, koguti selle jaoks raha, siis hakati rahvaluulet üles kirjutama ja koguma ja nii edasi, kogu aeg midagi toimus. Ja peale Janseni ja Kreutzwaldi oli ärkamise ajal veel kaks suurkuju, keda kindlasti peaks teadma. Jakob Hurt ja Karl Robert Jakobson. Mõlemad olid meil raha tähtede peal. Hurt oli 10 kroonisel ja Jakobson oli 500 kroonisel. Aga see nüüd ei tähenda, et Jakobson oleks Hurdast kuidagi tähtsam, mõlemad olid tähtsad. Aga nende vaated olid mõnevõrra erinevad. Hurt oli selline natuke pehmo. Tema tegeles rahvaluule kogumisega ja tahtis lihtsalt Eesti kultuuri arendada. Tal oli selline ilus ütlemine, et kui me ei saa suureks arvult, saagem suureks vaimult. No, päris mõistlik taktika eestlastele, eks ole? Hurt vaatas, et no, meil ei ole mingeid Shakespeare ja Mozarte ja Da Vincisid, aga meil on oma rahvaluule ja oma rahvakultuur. Et see ongi Eesti kultuur, seda tuleb väärtustada ja säilitada ja koguda ja nii edasi. Ja siis Hurt algatas suure rahvaluule kogumise. Lasi inimestel üle kogu maa rahvaluulet üles kirjutada ja endale saata ja ta kogus ilge hunniku rahvaluulet. Raamatute ja raamatute viisi vanu laule ja jutte ja kommete kirjeldusi. Hurt oli ka suhteliselt heades suhetes Balti sakslastega, sest ta oli siuke sõbralik tüüp. Aga Jakobson oli selline jõuline tüüp. No vaadake juba kasvi seda habet. Juba see habe norib tüli. Jakobsonile ei piisanud lihtsalt mingist kultuuri ninnu nennust. Ta oli umbes, et jaa, seda on ka vaja, aga eestlased peavad tegema poliitikat. Jakobsoni nägemuse järgi oleksid pidanud eestlased tegema koostööd Vene valitsusega Balti sakslaste vastu. Eks siis Jakobson käis Vene keisrile pinda palvekirjadega, et eestlastele tuleks anda samad õigused, mis sakslastele, et Balti erikord tuleb ära lõpetada ja nii edasi. Sest noh, selleks ajaks ei meeldinud ka Vene keisritele enam see, et on mingi Balti erikord, et neil oli väga hea meel, et ahaa, eestlased toetavad Baltikumi Venemaaga liitmist. Balti sakslastele muidugi selline jutt absoluutselt ei meeldinud ja tahtsid Jakobsoni igati takistada. Aga sellest hoolimata õnnestus Jakobsonil ikkagi asutada 1878. aastal oma ajaleht Sakala, kus ta neid vaateid väljendas.
Ehk siis 1870. aastatel kujuneski rahvuslikus liikumises välja kaks leeri. Hurda toetajad ja Jakobsoni toetajad. Hurda toetajad olid mõõdukamad, nemad poliitilisi nõudmisi ei esitanud ja nad olid baltisakslastega sõbrad. Jakobsoni toetajad olid radikaalsemad, ehk siis nad esitasid poliitilisi nõudmisi ning olid venelastega sõbrad. Mõnes mõttes võib mõelda, et kurv, et niimoodi omavahel tülli mindi. Aga teisalt oli see tegelikult eestlastele kasulik. Baltisakslased aitasid meil seista selle eest, et Eesti ala jääks ikkagi eraldiseisvaks Venemaast. Ja samas Vene valitsejad vähendasid baltisakslaste eesõigusi. Ja niimoodi me vaikselt nihverdasime, et kord toetasime üht, kord toetasime teist ja äsitasime neid üksteise vastu üles. Ja nii kaua, kui kaks suurt omavahel kaklesid, siis tegelikult eestlaste olukord paranes. Aga mis rahvuslikust liikumisest edasi sai, sellest räägime juba järgmistes videotes. Aga kokkuvõtte siis. Esiteks, rahvuslik ärkamisaeg tähendab aega, mil eestlastel tekkis rahvustunne. See sai alguse 1850. Lõpus ning oli oma haripunktis 1860. Ja 1870. Aastatel. Teiseks, rahvusliku ärkamisaja eelduseks oli see, et eestlased olid vabanenud päris orjusest ning ajapikku tekkisid esimesed ülikoolis haritud eestlased. Samal ajal oli rahvuslus kogu Euroopas väga populaarne ning see mõjutas ka Eestit. Kolmandaks, esimene eestlasest haritlane oli Kristjan Jaak Peterson, kes aga suri noorelt ja tundmatuna. Neljandaks, Eesti rahvuskultuuri loomisega tegid algust estofiilid ehk Eesti kultuuri sõbrad, kes olid peamiselt baltisakslased. Viiendaks, estofiilide seas olid ka Eesti päritolu Friedrich Robert Thälmann ja Friedrich Reinhold Kreutzwald. Kreutzwald avaldas 1857-1861 rahvuseepose Kalevipoeg, mis inspireeris ja tekitas eestlastes rahvustunnet. Kuuendaks, Johann Voldemar Jansen hakkas 1857. Aastal välja andma eestikeelset ajalehte Pärnu Postimees, kus pöördus esimest korda teiste eestlaste poole nii, et nimetas neid Eesti rahvaks. Seitsmendaks, Jansen korraldas ka 1869. Aastal Tartus esimese Eesti üldlaulupeo, mis sai ärkamisaja üheks tipsündmuseks. Kaheksandaks, ärkamisaja jooksul jagunes rahvuslik liikumine kahte leeri. Mõõdukamad ja baltisaksameelsemad, kelle juhiks oli Jakob Hurt, ning radikaalsemad ja venemeelsemad, kelle juhiks oli Karl Robert Jakobson. Üheksandaks, vaatamata leeridesse jagunemisele õnnestus eestlastel kasu lõigata Vene keskvõimu ja baltisakslaste vahelistest pingetest ning oma positsiooni ühiskonnas parandada. Aitäh vaatamast ja kohtume varsti jälle!